Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahillazi syarrafal anam bi ashabil kiram. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh, la nabiyya ba'da, amma ba'du. Kito hormati, kito muliakan tentunyo para pemuka-pemuka masyarakat, Angku Niniak Mamak, Imam Khatib, labai pagawai, selanjutnyo pemuka nagari, wali nagari, nagari seluruh. Kinali atau yang mewakili, wali jorong atau wali korong, kapalo mudo atau ketua pemuda, bamus, dan selanjutnya khusus istimewa kapado seluruh masyarakat yang berhadir, baiak yang barado di lua ataupun yang barado di dalam, sekalipun yang menyaksikan kami di media, baiak di YouTube, di Facebook, secara langsung, sagalo macam, itu ambo yakin semua lah dunsanak kito. Baiak urang Pasaman Barat, baiak urang Pasaman asli, Pasaman Timur, namuah dah, Pasaman asli je. Oh, pernah ngaji di kumpul tu, sampai Pasaman Timur, namuah dah. Kami dak Pasaman Timur, kami Pasaman asli. Kami dak Pasaman asli. Jadi, baiak Agam, baiak Padang Pariaman, baiak Sumbar, di mana pun urang Minang berada, Jakarta, Medan, dan Pakanbaru, ambo yakin dengan secara langsung ini, dengan YouTube, dengan Facebook, dengan apapun media, kini lah bisa manyaksikan apo nan kito laksanakan di Masajik Nurul Iman, Masjid Nurul Iman Pasar Tampuruang. Tu salah, Pasar Tampuruang dibuek. Sabananyo kan Pasar Tampuruang lah. Nah, dibuek tu kan siko pasar. Nyo lah bahaso awak e pasar. Tampuruang tu bahaso Malaysia, bahaso awak e tampuruang. Maaf, partamo sakali, Bapak dan Ibu, ambo mangajak kito malam kini untuak partamonyo di masajik kito ko basamo-samo dengan ambo basyukur kapado Allah dengan mangucapkan kalimah Alhamdulillahirabbil. Lagi, Alhamdulillahirabbil. Salawat barakaikan salam kemuliaan, tentunyo kito hadiahkan kapado arwah junjuangan kito, yaitunyo parik paga Makkah Madinah, bintang rohani nan tinggi sarugo, Sayyidina Mustafa Muhammad. Maaf, iko kelemahan kito mungkin, Bapak Ibu. Tando kito kurang kenal jo Nabi, kurang sinkron jo Nabi, kurang cinto jo Nabi, tu mah maleh jo awak tarang jo. Kalau basabuik beko hadis e bagi awak kamu. Kato Nabi, pinjam bagi kamu dah. Tu baduo menyo sanabi e ka bagi ya. Bangih ka ambo? Ambo kalau bangih, baranti ngaji deh. Yo, pado lamo na bangih, Mak. Jak kini bangih, beko laki sudah lah, Mak. Kato Nabi, "Al-bakhilu la yadkhulul jannah." Urang pasampilik kariang, panceke, dak pernah akan mambaunkan atau masuak ka sarugo. Siapo urang nan paliang bakhil itu, Tengku? Orang yang paling bakhil adalah, kato Rasulullah, bilo namo aku disabuik urang, baliau ndak basalawat kapado aku. Tadanga dinyo namo Nabi tu disabuik, ndak basalawat awak ka nyo doh. Itulah urang nan paliang panceke. Panceke tu tahu jo urang siko tu? Ah, kecek di YouTube, paso gagah, nah, kini baa bantuak e, hijau je bantuak e. Caliak foto e gagah bana, asli e, hitam je. Itu cengkal kato. Kok majoting dah, Pak. Dia lah ahli bana dia kan. Ah, ulang baliak. Kalau dapek dek awak kaji tu, ah, urang nan paliang sampilik, urang yang paliang bakhil, urang yang paliang panceke, apobilo disabuik urang namo Nabi Muhammad, nyo ndak amuah basalawat, atau nyo anian sajo, itu urang nan paliang bakhil di atas dunia, Bapak Ibu. Itu omongan Rasulullah. Kini kito uji kaji tu dulu. Lah dapek dek awak apo alun? Mari kito basalawat kapado Nabi Besar Mustafa Muhammad. Nan ma nan aniang jo baru alun dapek kaji dari tu. Ulang baliak. Nyo kaji ko, Pak, banyak nan alun paralu tu, Pak. Ndak dapek. Nyo tapai Muhammad Arif sakali, dapek kaji ciek. Alah di tu. Ulang baliak. Kecek Nabi, urang yang paliang bakhil. Ndak ngarati kami bakhil tu, ko panceke lah. Urang yang paliang panceke, nan paliang pelit, nan paliang medit, kecek MZ, yang paliang kikir, yang paliang, ndak pandai mau nyabuik. Jaguang lah urang Piaman itu, sebab tahu urang tu. Paja ko jaguang je, apo kasih tu? Ah, mamak lah, apo bahasa nanti mak tu, Mak? Galaknyo, Mak, yo? Ah, gila. Paja jaguang, Mak, jauah sih. Nan tu lah, Mak. Mukasuik e, kalau ciri e jaguang, dimakan e baliak. Itu maksudnyo. Itu maksudnyo, Mak. Apa kamu, eh? Awak kadang-kadang lah, tahu beda. Ah, urang nan paliang jaguang, urang nan paliang sampilik tu adalah bilo disabuiknyo namo aku, falam yusalli alayya, nyo ndak basalawat kapado aku doh, kato Nabi. Oleh karano itu, uji kaji ko baliak, lah dapek dek awak kaji ko, ko. Bagi nan mancaliak-caliak HP, nan mambaleh WA, nan anu ni ko dapek dek. Mari kito ulang baliak. Bersalawat kito kapado Nabi Besar Mustafa Muhammad. Alah, 93%. Cubo kau ya. Salatullah, salamullah, ala Toha Rasulillah. Salatullah, salamullah, ala Yasin Habibillah. Cukup. Bapak Ibu, induak dunsanak yang sangat ambo muliakan. Partamo sakali, ambo bangga diundang urang Kinali ko. Ambo asa Pasaman Barat, Kinali mano ko, kironyo, Pak, kini ko gasok khusus dan istimewa dek ambo. Ambo alhamdulillah, Bapak Ibu, berkat kebersamaan urang Kinali jo ambo, kami membangun pondok pesantren Nurul Yakin Syekh Burhanuddin Al-Ma'arif, lokasinyo di Kampuang Dalam, di simpang BLK, namo simpang itu? SKB. SKB buliah masuak, SMA 1 buliah masuak. Ha, ambo minta doa kito. Ambo ndak minta apo-apo. Minta ambo doa supayo pesantren Kinali ko bisa cepat pembangunannyo dan berjaya akhirnyo, bisa mambawa masyarakat kito kembali kapado yang lah nan ado. Jan sampai mambawa masyarakat kapado nan alun ado. Lai ndak dibuek, kalau tu dibuek gini lai. Contoh, di siko Bapak Ibu kalau maningga urang lai awak badoa. Ah, kalau tibo pondok pesantren, ditagah doa badoa, haram, bid'ah, sagalo macam je. Amuah masuak anak awak sakolah izin? Tapi tibo pondok pesantren, samo jo awak. Mandoakan urang maningga, bertahlil, sama amaliahnya dengan kita. Iko, Bapak Ibu, akan kami cubo usahawan rancang bersama, baa caronyo bisa tagak yang sabana liak, bisa tagak yang model ado di kampuang awak baliak. Jan sampai beko, baru jo urang uluik, Pak, ko bid'ah ko. Baru se awak badoa rumah kamanakan barumah, bid'ah. Nabi ndak mambuek gitu. Jawab lah, mangalo Nabi mambuek, jan Nabi lah maningga. Kok aden buek ini dakwah. Itu tahu. Itu tahu cara. Nabi babuek, Nabi lah maningga. Di Madinah apo kubua deh? Ah, tabayang deh bagini, apo kubua Nabi? Ah, jelas. Ko Raudah, ko mimbar Nabi. Ko, tabayang mimbar Nabi siko. Siko mihrab Nabi. 30 atau 20, 50 meter, 30, 40 meter ingkinnyo, baru sobok. Ini Taman Raudah, baru makam Rasulullah. Ah, pandai-pandai kini tu, manuju ari awak bid'ah, maulud Nabi awak bid'ah, tahlilan awak bid'ah. Kalau bid'ah ni sadonyo, Bapak Ibu, apo nan ka awak buek lai? Ndak sumbayang urang baco kalimah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Nabi ndak mambuek gitu. Ah, pandai awak lepak tanyo ke, wang basobok jo Nabi. Tu kan sifat lain. Lai sobok jo Nabi tu. Weh, urang lain tu sobok jo Nabi. Baa anok nyo tu, ah? Kalau di Pariaman batanyo tu buliah jawab jo urang. Pasti ko anok nyo ditanyo. Oi, lai nampak ambo dek awak? Lai nampak jo ambo lai? Ciek nampak ai duo. Ah, nampak ana dek tu. Kalau duo-duo ambo nampak dek je dah. Ah, tu lah parah tu. Alah, kalau duo-duo tu pun jadi ah. Jan cabai bego, ambo dah lamo dah. Ambo buliah jam 9, insya Allah jam 10 take off ko, Pak. Langkah. Ya. Ibu Aniang ni batanyo dia nak lamo. Nyo nak lamo lo, itu. Ini maleh caliak deh. Nah, ini pertamo ambo sampaikan supayo awak siko mandoakan pembangunan ini. Kini pembangunan tu berjalan dengan lambek-lambek, baru cuma tiok ari memang lai bakarajo dah. Mudah-mudahan berkat doa kito basamo, sampai niat kito managakan baliak amaliah-amaliah nan lah dirusak-rusak urang tu, Pak. Amaliah-amaliah nan lah disalahan urang, nan lah dibid'ahkan urang, nan lah ditinggalan urang. Kadang-kadang malu awak, Pak. Induak e maningga, ayah e maningga, ndak buliah doa lah, haram. Lalu Nabi mambuek, astagfirullah. Mudah-mudahan siko ndak ado urang model tu. Tapi kalau ado urang model tu, baru kau mamintak kito ka Tuhan supayo turunkan hidayah, supayo Allah tunjuakan nyo baliak, supayo kambali kapado yang benar baliak. Amin ya rabbal alamin. Pasal apo? Kalau ado urang model tu jadi musuah. Cuma doa baliau. Tapi mudah-mudahan siko ndak ado. Tapi batin ko mangecek mungkin ado. Yo, batin ndak salah ucur mah. Kalau batin ndak salah ucur mah. Ah, iko misi, visi pondok didirikan di situ, saudara. Bagaimana kito mamulangan baliak, kok seandainyo ado nan lah kalua. Nah, itu ciek nan ambo sampaian sabalun mangaji. Mari kito basamo tu, lai ambo mandoa basamo tu. Lai saniaik awak basamo-samo tu. Amin, amin, ya rabbal alamin. Patang Akaik, malam Sinayan, 12 Rabiul Awal, 571 Masehi. Kini tahun bara? 2000? Lai tadanga? Kalau indak, baa kok dijawab? Tu nan babohong awak namonyo tu. Lai tadanga? Indak, cek. Kalau ndak tadanga, deh, mah jawab aja. Awak ni kicuah aja. Kalau manunggu ustaz ni kicuah, eh. Abih ko baa kok suami yang tu. Maaf, abang bagarah, tapi suka pun bagarah, iyo lo tu. Bapak Ibu, kini 2021. Nabi dilahirkan 571. Artinya, sudah 1450 tahun kira-kira lah. Iyo tu, ya. Dia nangguang-nangguang aja. Kerja apa orang? Wah, nangguang-nangguang lah. Itu lagi dia cakap dia nangguang lah. Ah. Sudah 1450 tahun yang silam, Rasulullah barado di Makkah. Bajarak jo awak 1450 tahun. Awak barado di Sumatera Barat, awak ado di Pasaman Barat, awak ado di Kinali Barat. Kinali Barat lah banyak. Kinali, nyo ka barat tu, eh? Barat, kan? Timur? Utara? Salah. Salah tunjuak, ayo, mangalah utara, salah. Yo, dah tantu deh, dah, bos. Yo, anu, kue ndak ado lo, main lo, eh. Main chip lo, eh. Awak lah kali kalah, eh. Ah, lah, lah, lah. Sedemikian jauah jarak kita dengan Rasulullah. Tapi Rasulullah memotivasi kita. Apo kato Rasulullah? Sangaik bauntuang, tuba, sangaik beruntung, sangat hebat urang yang bertemu denganku, beriman denganku. Tetapi lebih beruntung lagi urang tu ndak bertemu jo aku, tapi beriman kepadaku. Abu Bakar basobok jo Nabi, pantas. Umar ketemu dengan Nabi, beriman, fantastis. Awak basobok jo Nabi? Lai baiman wak ka Nabi? Santiang wak pado urang tu, kato Rasulullah. Iyo, Mak. Memang lemah Nabi. Awak ndak, iyo ni basobok baiman. Awak ndak basobok ka Nabi doh. Iman awak ka Nabi. Lebih bahagia lagi orang ini, kato Rasulullah. Ya, awak urang Pasaman Barat, awak urang Kinali, bukan urang sumbarangan. Picayo ka Nabi, picayo. Yakin ka Nabi, yakin. Tibo Yesus pandai maiduikan urang mati, baubah Nabi wak. Batuan wak ka Yesus lai. Tibo urang siko, ha, Yesus tu manyalamaikkan urang sadolah. Tu dijawab dek awak, baa cako manyalamaikkan urang, inyo lah disalib jo wak. Kalau manuruik pandapek kan Yesus disalib. Manuruik Islam ndak, Mak. Yesus tak disalib, Yesus diangkek oleh Allah ka langik. Nan disalib tu Yudas. Yudas tu siap pengkhianat. Baca carito itu ko. Dia kato. Alun-alun je dia ni. Carito mereka, capek carito nan saketek tantang ini ya. Pengikut Yesus ini ado 12 kelompok. Hawariyun, urang putiah-putiah banyak dan lain-lainnya. Yesus wakatu dikaja, wakatu diburu, tibo di rumah, lansuang naiak ka ateh juo. Sabanyak tu anak buah, ado surang pengkhianat. Isa naiak ka ateh. Cubolah, kalau awak manunjuakan urang, awak tibo dulu di ateh, urang banyak tu. Sia dulu tibo di ateh? Tukang tunjuakan tibo di ateh, urang nan ditunjuakan? Tukang tunjuakan tibo di ateh. Di ma nyo? Di ateh. Lari ka ateh. Yesus diangkat, Isa diangkat oleh Allah. Urang nan manunjuakan tadi dirobah sakuduang kapalo eko, bantuak Nabi, itulah nan dibunuah dek para urang-urang itu. Aha, kecek, tabilo-bilo je baubah, eh. Kecek, Yesus rela mati demi manjamin doso umat. Ndak ado tujuan ambo mamburuakan urang Kristen, gitu. Cuma logika e jo. Baa cek manyalamaik awak, lah iyo itu tu, inyo ndak ado lo kini lai doh. Baa cek nyalamaik lai. Sakik palo dek tu. Baa dek awak, pandai maiduikan urang mati. Nabi Muhammad iko. Ado maiduikan urang mati lai. Nabi awak tu, seluruh mukjizat nan ado dek seluruh nabi tu ado dek Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tahukah anda bahwa asa sagalo nabi itu, perhiasan sagalo nabi itu, sagalo alam ko, Muhammad asa. Assalamu alaika zainal anbiya'i. Kalau kito badikia tu batua. Assalamu alaika azka azkiyai. Assalamu alaika asfa asfiyai. Dulu tahu, Bapak, siko urang badikir tu, Bapak? Ado urang badikir di kampuang dulu? Ulang liak, liak ado urang badikir dulu. Di Jumaik ado urang badikir tu. Oh, Jumaik ado, oke, oke. Awak ndak tahu makna itu. Kok tahu awak dibaco tu, "Assalamu alaika ya Zainul Anbiya'i"? Dah baco, ya? Tapi dek karano nyanyi labiah banyak, ngongong-ngongoi labiah banyak daripado batang, ndak paham awak. Cuma, dikir nan dibuek di urang siko, nan dibuek urang Pariaman, dibuek di mano-mano, sampai ka Jawa, walaupun bagaimanapun caranya, baik itu berjanji, baik itu sarfal anam, apapun lain kitab-kitab yang dibaco, semuanya isinyo adalah mambaco sejarah Nabi dan bukti cinta ka Rasulullah sallallahu alaihi. Baru sanak, lai sayang awak ka Nabi? Lai cinto awak ka Nabi? Lai amuah awak maikuik Nabi? Salamaik sampai akhirat. Amin ya rabbal. Ma nan acok Bapak Ibu awak caliak HP pado caliak sajik? Ma acok caliak HP pado caliak sajik? Toko, Pak, samo awaknyo. Ambo ndak malarang ba-HP doh, Pak. Tu teknologi. Kalau ado HP, ndak tibo ambo siko doh, Pak. Ditelepon dek salah satu pengurus, "Kami dari Kinali, dari Pasar Tempuruang." Ambo tahu, Pak, dek kemudahan teknologi, ambo mau. Kalau seandainyo ambo jua maha, turuik ambo kamari lu. Soboh awak lu tu takah tu jambo jo. Tapi ambo tahu iko lah suatu. Ah, jadi kojak tadi ni. Baru takah. Yo, kalau duduak ambo mangaji, ah, dah pado awak ni. Terus ambo tanya, ndak, ambo ndak randah doh. Oh, ndak randah. Oke. Baik, Bu. Kini kito, tema kito, cintai Rasulullah supayo bisa ditauladani Rasulullah itu. Kenapa harus begitu? Kalau ndak cinto wak, ndak kenal wak, ndak tantu dek wak, baa mancontoh? Mancontoh he tu mancontohnyo gitu lah. Mancontoh he, mancontoh he tu tahu sih. Contoh he. Tantu me, me yo sih lah. Tantu me ndak. Baa mancontoh he? Atu mako harus tahu dek wak bagaimana karakter Rasulullah, bagaimana sejarahnya, bagaimana kemuliaannya, dan bagaimana tindak tanduknya, dan bagaimana akhlakul karimahnya. Tahu dek wak, baru bisa dicontoh. Rasulullah dilahirkan ke atas dunia ini, Bapak Ibu, rahmatan lil alamin. Mambawa berkah kapado seluruh muka luar. Alam tu, Pak, makna alam, kok batanyo urang, nan dikecekan alam ini apa? Nan dikecekan alam ko seluruh nan diciptakan oleh Allah, namonyo alam. Cubo takok dek wak, apo nan indak alam? Oh, sia dapek bariah. Malah pitih talatak. Bawok sakali. Beko gak payah. Seluruh nan diciptakan oleh Allah itu namonyo alam. Ado namonyo? Ah, cubo cari dek wak, apo nan indak alam? Teologi. Ya, yang indak alam, zat. Apo yang indak alam? Zat wajibal wujud, la ilaha illallah. Ako kaji, Bang. Jan kaji awak lah sumbayang alah je, lah puaso alah je, alah basadakah alah jo, alah ka Makkah tigo kali, alah ka surugo je kaji awak. Ado lah ka Makkah, ado lah umrah, hai. Alai, niniak mamak nan kayo urang ah, ndak ado makan ronde lah tigo kali. Astagfirullah. Anda sombong. Anda mangatokan diri Anda hebat. Allah sangaik banci, Allah sangaik marah mancaliak urang sombong. Sia rajo sombong di ateh dunia ini? Siapa? Nan sombong pado Firaun tu cari. Iyo, ubili, sia tadi tu? Iya lah. Nah, itu lah ubili apa? Apa lah lain lo masuaknyo deh. Gara-gara paja tu lah nasib awak kini ko. Gara-gara ubili tu. Kato Allah, "Ya ma'syiral jannah, wahai seluruh penduduk surga, usjudu li Adam, sujud kapado Adam semuanya." Nah, urang masuak lo malaikat, seluruh malaikat Jibril, Mikail, Israil, Israfil, lah sujud ka Nabi Adam. Jarang, jarang, eh. Pokok, eh. Pokok, eh, seliar, eh, kok. Paja bala, paja. Kaca Tuhan, "Ya Azazil, kaifa? Kenapa engkau, wahai Azazil? Kenapa? Kenapa kamu ndak sujud?" Ha, kaca. "Eh, Tuhan, ndak level." Waden, ha, dia bawa waden mana dia? Waden ko jauah labiah tinggi darajat. "Ana khairu minhu, khalaqtahu min tin, wa khalaqtani min nar." Ndak masuak, ndak pantas. Kenapa? Paja ko tadi buek ko dari tanah, waden lah baribu tahun dari api den jadian, dijadian dek kau jadian. Mandanga itu tapanca bangih Tuhan. Bakiro ang siko. Baa dapek mah? Awak niniak mamak siko. Disuruah dek awak anyo manggaretak dek awak. Bangkek di kanai tak kato juo. Jan pijak anjo ka anu ko lai. Oh, pampuruang ko lai. Pampuruang ko lai. Tuhan diago, eh. Paja ka salamaik tu. Tapi mangikuik tinggi kumpu, eh. Takah tu kaja barangkek, kalua, ukhruj, kalua engkau dari sarugo ko. Agak je Bilih, "Ya Rabb, ambo ko kan hamba Engkau juga. Ambo ko kan makhluk Engkau juga, ya Allah." Yo, tu yo, Bilih tu makhluk Tuhan juo. Tuhan juo mambuek. Dengan sagalo caro dek Bilih, ko mantun banyak Tuhan. Minta ambo juo. Ado. Kaduya-kaduyalah ambo. Tapi agiah ambo izin manyasekan sagalo anak cucu paja. Sia paja tu kalau Adam? Adam tadi. Kalau Adam ko ambo ka usia, ya Allah. Iya. Kini tu, ya Allah, minta ambo. Nan partamo sakali, agiah ambo SIM. Surek izin manyasekan manusia. Diizinan dek Tuhan, silakan. Nan ma nan talok diang sasekan. Partamo sakali dibawa kawan nan paliang lo, bucayie pe. Ayo. Sudah tu, ya Allah, ciek lai minta ambo, atau panjangan umua ambo sampai hari kiamat. Oh, itu lo mati-mati kini paja tu lah. Mujua ndak nampak, kalau nampak tiok hari juo tinju juo paja tu. Barati kok nampak tu, wah, Allah liek aja, wah. Inyo ndak nampak, Bilih ko lah. Batumbuah aluih. Nyo baganak jo taruih nyo, Pak. Nyo bataranak Bilih ko ndak nikah, yo. Bilih ko kalau tabik ndak pasuan diadu lutuah, eh. Bapanjuik anak agak ampek tu inyo. Iyo. Kalau tabik pasuan. Nyo ndak mati-mati doh, Bok, laki ari kiamaik. Awak pakai mati, pakai regenerasi awak. Nyo ndak, nyo ndak mati. Barati ko, banyak kini ko ubilih pado awak. Lai ado tadanga dek awak salamo ko ubilih jadi urang? Ado tadanga dek awak, paja ko ubilih di rumah kini jadi urang, ado tu? Ado tadanga? Pi urang jadi ubilih ni ado tadanga dek awak? Banyak. Pacak lah jadi ubilih ni mah. Di ma salah ubilih ko? Ubilih salah pandang. Nan dipandangnyo Adam. Nan manyuruah sujuik, Adam manyuruah sujuik apo Allah? Oi, nan manyuruah sujuik, Adam apo Allah? Ah, ubilih nan dicaliak e, Izazil namonyo tu. Izazil nan dicaliak e adolah Adam. Nan manyuruah kan ndak Adam, manyuruah Allah. Patuik ubilih ko patuah ka Allah, sujuik ka Adam, sujuik ka Adam Allah tu. Ai ndak, nyo salah pandang, tapandang di Adam. Samo tu je. Kecek Bupati Hamsuardi, Haji Hamsuardi, tolonglah Pondok Pesantren Muhammad Arif tu. Ah, kecek awak, mangapa jan tolong? Nyo ambiak aman, inyo taruih ko, awak aja den. Awak salah, nan manyuruah tolong sia? Bupati. Siapo nan tagah tu? Salah awak, salah nilai. Ubilih salah nilai. Nan manyuruah sujuik Allah, oi ubilih. Oi Zazil, wai sagalo urang mukaluah Adam, mukaluah surga. Usjudu li Adam, fasajadu illa iblis. Sujud kepada Adam, sujud mereka semua, kecuali yang tidak sujud, hanya iblis. Alah. Gara-gara kulik kaik ubilih, awak dapek izin. Baru dapek izin je, baru ubilih kan je. Adam diusaho ne manyasek. Kecek Tuhan, lah dijadian Siti Hawa, lah bapasangan Adam, lah romantis iduik Adam baduo jo Siti Hawa, lah mak baumah, baumah gadih kanca. Siti Hawa tu rancak sangaik. Ha, diundang aja dibilian no. Orgen Misra Mulai lah diundang. Iyo. Eh, pasal uang dangduik. Lulu, la, lulu, lulu, la, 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 lulu, la, lulu, la, lulu, la, lulu, lulu. Kijonyo den, di kijonyo den, aden dalam wadoh. Adi kijonyo juo, aden namuah jelai. Tadanga dek Siti Hawa. Jodah. Manga tu karajo bini tu, ah. Tira. Siti Hawa ko perempuan. Kandai banyak. Nde jo. Siko basiak urang ka suami, oh, udah ajo. Udah. Bajo, ajo ado juo sekarang. Walaupun ajo tu terkenal Pariaman, urang siko ado juo ajo tak ada. Sabab urang siko ado juo nan urang Pariaman, ambo yakin ko. Di Tampuruang ko banyak urang Pariaman. Ado urang Pariaman ka surang je ko? Manga urang tu dah. Yo, malam batambah malam, batambah ado. Pak, pak, cumbang, pak, cumbang, cumbang, pak, cumbang, cumbang. Batambah rami weh. Ha, nak kecek Siti Hawa. Payulah dah. Ndak buliah. Nyo dibuek orgen di bawah batang koldi mana? Tuhan managah, "La taqraba hazihis syajar." Jangan engkau mandakek ka batang kayu ini. La taqraba, janganlah taqrabu, jangan kamu mampia kamari. Ah, ini di bawah lah buek orgen. Tambah malam, tambah, tambah malam. Oh, ayo je. Kalau mudo-mudo lah pakai ingin. Urang Maulid Nabi, Maulid tu bisa tu tibo. Kalau nan kini, kalau jadi luar. Ubini namo eh. Oh lah, manyanduang ka muko. Ko sampik siko. Di bawah ko anu lo. Ketak lo. Ah, nyo lah mangango je. Cari video lah tu. Nyo urang mangko karajo eh ndak sasuai dengan agama Islam. Islam. Bagi lo beko seniman, bagi lo beko para artis ka bawah ya. Dia maraso nak bagi nyo lah, terus cari piti di Tuhan, balai ko je. Alah, kalau jalan rezeki kami, balai. Bantuan ado, tapi lah itu tu. Patang ko tibo corona, ado dapek borok ke, paniang. Ah, ka musajik dah lah, baik dah kini lah dapek ka musajik. Walau urang masih pakai masker, deh, sabananyo, deh, tapi bahaya tu, awak lah aman tu. Akhirnya, Adam, kecek Hawa, tu ndak amuah Uda mangawan ambo, ndak bisa. Kecek Hawa, ndak amuah Uda mangawan ambo, indak lah. Bialah ambo je ka situ. Tutuak ado urang nan amuah mangawan ambo sinan ko. Mandanga kecek model tu, baa kecek kau tadi tu, cek dah. Iyo, ndak amuah Uda mangawan, indak lah, tutuak ado urang nan amuah jo awak. Mandanga kecek model tu, Adam saking sayangnyo ka Siti Hawa. Ndak bisa dia kata. Kalau di kawanan sontak. Pai sontak. Boyan disosong jo buah kuldi tu. Ah, kecek Ibilih ko manjema Adam, iyolah, ketahuilah Adam. Ana, aku ini ditanam Allah menteri penerangan surga. Ambo ko menteri di surga ko, kan. Menteri penerangan. Kalau dulu nan terkenal tu Harmoko dulu. Terkenal bana di sana awak dulu. Ado ka kota Dangan. Tokah ko Adam. Iko batang kayu ko dan batang koldi namonyo. Iyo, tu bah. Sia nan mamakan kayu ko Dam, kekal salamo-lamo di sarugo. Sia nan indak mamakan, tacampak ka dunia. Wah, lah dikicuah dek Tuhan tadi tu. Kecek Tuhan tadi kan, ndak buliah mampia, kan? Aka Tuhan ka mambuang waang ka dunia ko. Ai, iyo, iyo. Ah, tu mako ndak buliah dek Tuhan waang mampia ka lai. Iyo, iyo. Kau baa? Kau ka tacampak ka dunia, waang? Apo kau salamo di sarugo? Awak jo sarugo namonyo Pak Menteri. Ah, kan capek. Diambiak dek Ibilih, ah, diatak ka tangan. Cubolah sakali. Mangi. Kecek Adam, den ndak doh. Den. Kalau ndak picayo lah. Kalau ang ndak makan, bini ang singgah sarugo, waang tacampak ka dunia, bah. Banyak apo? Iyo. Cubolah. Ah, dek Hawa dimakan. Baru dimakan, sak, tibo siko tasangkuik. Tasangkuik di dado. Mokok kan. Manjadi payudara. Adam dek nyo lambek makan. Ah, udah aku, ah, tibo siko tasangkuik lah tu. Sagalo baju lakek tangga. Mahkota pakaian surga, pakaian kebesaran, tangga salai. Culanjang gegek. Kaduo-duo. Bakasantiang Ibilih. Urang nan lah yakin, bisa juo dinyo lepak. Urang nan lah Tuhan lansuang mangecek ka nyo, talok juo di Ibilih lai. Awak ado sabuah jo Tuhan? Pernah Tuhan ngecek ka awak? Sia nyampe ka awaknyo? Ustaz, tuangku, niniak mamak, tu nyampe ka awaknyo. Kadang kini disampai dek beko sanjo lupo, sanjo sampai dek pagi lupo. Maka Rasulullah diutus ke dunia ini adalah laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah. Di diri Muhammad itu tauladan yang baik. Capek carito dunsanak yang hadir. Rasulullah lahir ke atas dunia, umua 25 tahun, Nabi nikah dengan Siti Khadijah. Boleh, Pak? Masuak kito nan kaduo, leh. Mancontoh kehidupan rumah tangga Rasulullah. Ambo tahu dunsanak, ambo tahu andai-andai ibu-ibu nan di balakang, awak ingin bahagia di dunia, kan? Ndak, jan ambo ngambek, jan ambo kamar, pada. Awak ingin di dunia ko bahagia dunsanak? Cubo niang nyo manjawab, pada manjawab, kan, ya? Iyo ingin awak nan ndak bateh. Iyo ingin awak salamaik di dunia. Oh, urang, nan urang je manjawab, nan ndak urang aniang je. Iyo nak salamaik awak di dunia. Tapi maaf ya, Pak, kalau salah, ambo beko ka sudah minta maaf. Rumah tangga. Bahagia dunia ini dicerminkan bahagianya rumah tangga seseorang. Sabanyak a juo pitih awak tu, sanak. Satinggi apo juo pangkek awak, bapak-bapak jo mande-mande. Segagah dan secantik apapun paras Anda, tapi kalau rumah tangga berantakan, hidup terasa di neraka. Iyo, bana? Suami wak gagah, gadang, panjang lo deh. Iyo, suami wak ko laki wak. Kuniang. Kayo. Pitih banyak. Badan gagah. Sagalo gadang jadi. Mato gadang. Gigi gadang. Gaji gadang. Apo itu lai? Itu jadi sabuik lo tu. Anu cewek proses. Tapi, Pak, mulai je malam hari tu je. Ajo lah mulai manelpon. Halo, assalamualaikum. Di ma Dinda Sai, cek tangan, Pak. Jam bara, Pak? Di ma abang tunggu, Kak? Abang tunggu je di simpang Narako ko di. Baa parasaan ibu-ibu mancaliak suami sanjo baru ka malam ari, nyo lah mulai manalepon paja tu. Pitih banyak, oto e kilek, pangkek tinggi. Baa dek ibu-ibu? Lai sanang ati? Pitih banyak. Iyo bana lah tu. Apo ya? Apo lantiak? Lantiak tu namo dia. Bialah Tongko, dek kayo melah, dek gagah je lah, dek gadang je lah, dek lantiak melah, dek sagalo macam je lah. Hati ko sakitnya tu di sini. Sakit. Sakit. Sakitnya tu di sini. Lakiku ka babini lagi. Berdomen dengan kekayaanmu ndak ka bisa mambawa bahagia rumah tangga kekayaan manusia itu. Pangkek e, ndak lo bisa. Gagah e, ndak lo bisa. Jawabannya apa? Apo yang mambuek bisa manusia bahagia ko? Catat ini baik-baik, dunsanak yang hadir. Yang bisa mambuek manusia bahagia, apabila nyo hidup bisa melaksanakan nan disuruh Allah dan bisa maninggakan nan dilarang oleh La ilaha illallah. Positif pasti bahagia, Pak. Lai bisa dalam rumah tanggo tu mangarajo nan disuruah Allah. Lai lo bisa di rumah tanggo tu maningga nan dilarang Allah. Ka capai bahagia tu. Urang tadi baa nan ka bahagia? Banyak pitih e, bali chip. Yo, main chip lai, main porek lai. Sagalo hantu antah main ni. Alah iko je karajo. Dah, capek lah, dah, lah, sabaleh, beko lah, ko senek ni, ko pada ko. Main chip tu, Pak, dia budak, main porek tu, tahu kan dak? Cukongnya siapa? Ca bawaci nun dapano. Cino. Manang 2 hari, 3 hari partamo tu je, Pak. Sudah tu raso ka manang je salamo je lah. Ndak mungkin awak manang tu, namonyo judi. Lasuah ko, iyo, nan lasuah tu nan dilarang. Baa lasuah, Bang? Pitih abih. Tibo rumah, baa lambek dah, dah lambek je kau. Nampak kau den kalah. Jo bini-bini tu dipulinta je. Galak je, je. Oh, je. Oh, pulang. Muhammad Arif menyampaikan malam ini, kekayaan, pangkek, kegantengan, kecerdasan segala macam, Ndak bisa mengundang Anda untuk bahagia. Yang bisa membuat Anda bahagialah apabila rumah tangga Anda lai bisa mangarajoan disuruah Allah dan bisa maninggakan yang dilarang oleh la ilaha illallah. Nah, baliak, la ilaha illallah. Sakali lai, sakali lai, la ilaha illallah. Lai sumbayang ko? Lai puaso tu ko? Lai bazakaik tu ko? Lai naiak haji tu ko? Lai basadakah tu ko? Indak bakasapoan jo tetangga. Anda gawat. Ambo yakin siko ndak ado jawaban. Tapi batin ambo mangecek ado. Siko dalam surau ko ndak ado bisuak lah. Oh, sobok. Apo panyakik ko, Bapak? Ko panyakik kampuang kito dikatokan kacak langan, labak langan, kacak batih, labak batih. Nyo lah si anu je lah. Ah, mam, nek, mam. Angkek anak den tu. Ungku nan diundang, haluih. Kecil. Inyo lah santiang pado awak. Sakenek kanai ateh, Pak, tasingguang ateh pado kanai, Pak. Lun tantu ujuang pangka ni doh, Pak, lah mambunguik. Lun tantu masalah ni doh, lah ndak bakasapoan. Baa ndak basapoan, ndak kasapoan. Permasalahannyo, ego yang sangat tinggi. Ego ko maraso diri wak santiang. Ni, ha tu. Ari ka puaso ni. Minta maaf lah ni tadi. Manga den ka minta maaf? Kan inyo nan salah je mah. Asa buah tu. Mako mangecek inyo ndak salah. Nan salah nampak dek sia. Oi, sia nan salah nampak dek? Ndak ka jawab dah awak tu, dek tu. Kama pai anu awak pangana awak. Oi, sia nan kecek nan salah, inyo kecek nan salah urang. Urang nan minta maaf, eh? Nyo salah. Tangko sawit den bara tu nyo tu. Nyo mambiak sabari. Urang nan mambiak tu, gadiahnyo tu. Gara pinang, gara sawit, gara anak, gara pitih saketek, gara permasalahan. Rasulullah memvonis, "La yadkhulul jannah qati'ur rahmi." Tidak akan pernah masuk ke surga orang yang memutuskan hubungan badunsanak. Surah labiah 3 hari. Kini apo hari ko? Kini ko apo hari? Kini malam namonyo. Satu. Akaik, Jamaik, Jumaik, satu. Akaik, Sinayan, Sanjo. Ai, imbau macam tadi. Awak kan sakik hari Jumaik mulai batangka lah. Jamaik. Ni lah satu, lakek ni, Wan. Ha, ko sanjo beko, ko badan lah timo ni, Wan. Ancak awak sapo lai. Kecek ni badan tu. Ko, Tuanku, lah kami sapo, Tuanku. Ndak amuah manjawab doh. Ado di tu tu? Lah disapo, ndak amuah jawab doh tu. Apo masalah tu? Ego lo salahnyo. Itulah tandonyo salah, den disapo, eh. Bilo ka basuo titik temu ka, Pak? Bilo ka basuo badamai ka, Pak? Bilo basuo, dak ka basuo-suo sabalun hati manusia tadi mandapekkan hidayah melalui ulama kah, melalui ustaz kah, melalui tuanku kah, melalui muncuang ulama kah, melalui pemuka masyarakat kah? Kok dapek inyo hidayah, tantu di kaji nan tadi tu, dak ka bahagia manusia sabalun nyo karajokan perintah Allah dan nyo tinggakan nan dilarang oleh la ilaha illallah. Allah. Kalau itu ne dosa, dibuek di kampuang awak. Hebat awak. Jo malaikat-malaikat tacangang caliak awak. Urang satampuruang iseng. Labiah 3 ari bacakak nyo langsuang mintak tolong. Tapi kiro awak, Bu, basambah 4 taun. Bakecek lo kek cucu awak. Diagiah di urang sabalah tu lamang. Jan makan-makan lamang, ya, Bu. Ni tahu lah, anu, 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 lamang. Payah ni tubuah. Eh, salah kan? Tu namonyo kecek MZ, doso bawarisan namonyo. Awak nak bacakak, abah bari lo kek anak awak. Tiap awak cakak jo kawan dia, tiap. Ndak nyo mambali rumah si Anu lah. Iyo, durian e babuah, mak, dia babuah lah durian tu. Bisuak dibali durian ka-10 tu dah. Heh, menu kina lai. Tahai karajo Allah. Kau mati Allah. Paja ko gadang buah. Tu lah masuak lo bibik-bibik setan ka hati anak. Hati-hati tu sanak, nan ka diwariskan tu yang baik-baik. Tibo urang di rumah awak, nampak awak baso-basi, nampak dek awak, satigo. Dah, bawa rumah eh. Aja na, "Mak, mak, kubak durian, mak." Beko kubak, nampak dek awak pacak ko siko tu. Ko kubak ko iyo makan saparo. Ko lah. Tu samo jo majan ka anak awak sapilih nyo tu. Urang sadang ado di rumah, anak awak suruah mintak kubak durian. Beko lah. Iyo, ko ka. Otomatis anda lansuang maaja ka anak supayo jadi sampilik anak, tarekam lansuang, lakek lansuang, dapek lansuang, praktek e sudah ko tu. Praktek basakolah, eh. Bali catu jin dan dondon, eh. Kopi kau. Tibo do pesantren tangah tu. Tibo pesantren, tibo samba amak e tu, ha, dimasuakan e ka bawah tu. Abih ko urang sudah makan, makan surang. Dapek dek kawan, diambiak lamari tu, digolong-golongan e dek kawan. Baru lima salah. Atau akai baik sampilik. Sia majan tu induak e nampak rumah dah tu. Tantu kan ado urang nak aja. Cubo pabuka. "Assalamualaikum," kecek urang pakia. Awak tasasal maambiak. Andak di rumah ge awak tu. Tibo pakia, "Assalamualaikum," kecek urang pakia, tasasal maambiak bareh. Kenapa? Nampak amak e den buek urang tu. Tu, bapak. Dingin awak, anak awak ancak ko bahagia. Buek ancak-ancak den doa den. Nampak awak kok salah, astagfirullah. Jan kalera, waang, nan nak mati ang ko. Ampek ari sudah tu, nyo cubo dek dia. Pambek nan lawan mati ko, kecek dia. Sia baca, kadang dia induak. Rumah tangga ini tidak akan bahagia. Rumah tangga ini tidak akan sempurna. Rumah tangga ini tidak akan baik. Bilo baik itu ko, awak mangko ka sanang caliak anak awak kan bilo karajo elok. Bilo karajo awak anak awak elok ko, karajo nan elok. Ambo sumbayang bapak ibu ndak basungguah, kadang-kadang. Tibo sumbayang satu je bakal. Haluih baru sakali satu, nun ado urang satu. Ya Allah Akbar. Tagak lah sampai awak, Allah Akbar. Ya lah, kok main, eh. Tapi nyo satu lah sumbayang, alah jadi lah awak tu. Satu lah sumbayang. Kadang dipacu awak tu. Wah, awak sarakaik, unyo lah tigo rakaik sudah. Iyo, kalau satu sadang ko lah awak nak buat. Kalau satu rakaik. Kalau satu, kalau duo. Kalau ampek, wah, labiah dari ampek. Iyo, yang nama satu. Sadang mano awak ni? Sadang, cuma nak kalau ampek. Iyo lah, ampek tu, ya. Kenapa lah pandai tigo bagi tigo tu lah? Tigo bagi tigo lah. 23. Ah, tigo bagi tigo je 23. Astagfirullah, astagfirullah. Astagfirullah. Oh, ka tahu dah waktu tu, Tuan. Tungga aleh, tingga mampabanyak amal, eh. Barasiahan sagalo doso, tinggaan sagalo doso, dan bao sagalo amal saleh, ikhlas karano Allah Ta'ala. Semoga ini mambuek kito fid dunya hasanah, wa fil akhirati hasanah, wa qina azabannar. Amin ya rabbal. Amin. Panjang stasiun di Pariaman. Tarantang kawek ampek alai. Buatan tukang dari Padang Panjang ka kida jalan ka Muaro. Sedang bakini kito hantikan. Lah pasti sajo, banyak bana kaji sedang tabangkalai. Kok baumua kito samo panjang, lain kutiko kito ulang talantuang ka naiak dunsanak ambo sadonyo. Tasingguang ka turun dalam bakato, ambo sanak kamanakan urang di siko, minta maaf lahir dan batin. Sabalum minta maaf, ambo lah maafkan kito sadonyo. Mari kito basamo tu, ah. Lai bagian maaf ambo sadonyo tu, ah. Oi, lai bagian maaf ambo sadonyo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.